Épître à Monsieur Firmin Didot sur l'imprimerie. Quand les muses, pleurant la gloire de la France, avec des souvenirs lui rendent l'espérance, poète et citoyen, de quel œil peux-tu voir une ligue hypocrite alarmer le pouvoir et, frappant au guichet de Sainte-Pélagie, tantôt pour la chanson, tantôt pour l'élégie, avec le fer des lois poursuivre sans repos, un art dont la lumière a trahi ses complots. Mais de l'opinion, souveraine immortelle, il éclaire les pas, il triomphe avec elle. Et le pontife roi, fulminant un édit, en vain sur leur empire a lancé l'interdit. Ils ne sont plus ces temps où la sainte parole tonnait et foudroyait du haut du Capitole, où la raison timide, en but aux oppresseurs, dans l'exil où les fers suivaient ses défenseurs, et, comme leurs écrits, au pied du Saint-Office, les voyait quelquefois brûler en sacrifice. Zélateurs du passé, qui vers cet âge d'or, prétendez aujourd'hui nous repousser encore, n'avez-vous donc jamais déroulé ces annales? Elle offre à peine, à de longs intervalles, au lecteur, fatigué de tableaux odieux, quelques pages de gloire où reposaient ses yeux. Comme le diamant perdu dans la poussière, qui n'attend pour briller qu'un rayon de lumière, que de talents l'or méconnu, avili, dans un cercueil obscur tombait enseveli. Un Voltaire, un Rousseau, sous le chaume champêtre, ignorés de leur siècle et d'eux-mêmes peut-être, expiraient tout entier. L'étude au feu divin qui, captifs dans leur âme, y bouillonnaient en vain. Pour éclairer le monde eût ouvert un passage, l'étude. Mais, hélas, de ce trésor du sage, les peuples malheureux ne sachant pas jouir, à l'ombre des autres le laissaient enfouir. Ces transfuges légers de grâce et d'ozonie, ces livres, les dieux du goût et du génie, traçaient pour l'avenir leurs oracles sacrés, voltigeaient au hasard, dispersés, déchirés, semblables dans leur suite aux réponses qu'envoie la Sibylle de Cume à l'exilé de Troie. Un peuple envahissant, l'incendie à la main, foule aux pieds les débris du colosse romain, et le vent du désert sur l'Europe tremblante souffle pour l'engloutir, sa poussière brûlante. Déjà tout s'obscurcit, mais lorsque, avec effroi, ramenant du passé mes yeux autour de moi, je cherche les fléaux qu'ils semblaient nous prédire, quel contraste! Partout le fanatisme expire. À la voix de la gloire et de la liberté, un autre enthousiasme a partout éclaté, plus fécond en exploit que cette frénésie dont l'Europe chrétienne épouvantait l'Asie. Terrible, mais laissant un peuple satisfait, après un jour d'effroi, des siècles de bienfaits. Qui donc précipita ce mouvement rapide, et comme les Hébreux, ont tout marché sans guide, quel nuage de flammes éclaira par degrés une route inconnue aux peuples égarés. Honneur à Gutenberg, et puis d'âge en âge, son nom vivre et grandir ainsi que son ouvrage. Honneur à toi, Mayence, et là dans tes remparts, découvert l'art magique utile à tous les arts. Au lieu de fatiguer la plume vigilante, de consumer sans cesse une activité lente, à reproduire en vain ses écrits fugitifs, abattus dans leur vol par les ans destructifs, pour donner une forme, un essor aux pensées, des signes voyageurs, sous des mains exercées, font saisir en courant leur place dans un mot. Sur ce métal uni, l'encre passe, et bientôt, sortant multiplié de la presse rapide, le discours parle aux yeux sur une feuille humide. Oh, vous, que dépouillez des vainqueurs insolents, muses, ne craignez plus que vos trésors brûlants éclairent leur triomphe, ou que la tyrannie,
dans la prison d'un sage enferme le génie, ou que sur un bûcher elle étouffe sa voix. Bravant la faux du temps et le sceptre des rois, l'œuvre de la pensée est rapide comme elle insaisissable, et comme elle immortelle. Sans peine, l'univers s'unira bien souvent aux rêves du poète, aux veilles du savant. Le génie en courroux qui, dans un beau délire, contre les oppresseurs fait révolter la lyre, croit voir autour de lui le monde s'assembler, le peuple s'émouvoir et les tyrans trembler. Ainsi, lorsque la Grèce, ivre de chants épiques, à grands flots se pressait aux fêtes olympiques, agité par les sons du luth national, tous les cœurs palpitaient d'un mouvement égal. Tous les cris menaçaient la puissance usurpée, tous les bras étendus imploraient une épée. Les peuples aveuglés, frappés par le pouvoir, qui traînaient dans la nuit leurs chaînes sans les voir, se relèvent enfin, se parlent, se répondent. Puis, comme les douleurs, les plaintes se confondent et ne forment bientôt qu'un seul cri menaçant. Liberté. Si ce nom fut souillé par le sang, s'il fut un cri de mort contre le diadème, la gloire, la vertu, c'est que le peuple même, des fers du despotisme, armait la liberté, et, successeur des rois, comme eux étaient flattés. C'est qu'au pied des bourreaux la presse, encore muette, n'osait à la douleur offrir un interprète. Mais, terrible et fécond, l'orage s'est enfui, le ciel s'est épuré, c'est en vain qu'aujourd'hui, d'une époque sanglante on rouvre les abîmes, et que pour argument on soulève des crimes. Liberté, c'est en vain qu'on cherche à te flétrir, tu ne peux maintenant t'égarer ni mourir. Nul abus ne pourra grandir dans le silence. Contre le despotisme et contre la licence, les partis font tonner leur courroux éloquent, et la lumière entre eux jaillit d'un choc fréquent. Ainsi la vérité, faible solliciteuse, qui, comme la prière, à la cour est boiteuse, moins timide et moins lente, osera quelquefois, à travers leurs conseils, se glisser jusqu'au roi. Ils entendront les cris de la douleur plaintive, la gloire poursuivra la vertu fugitive, et, comme un petit soulier de frapper, les forfaits au carcan ne pourront échapper. Chaque jour, un essaim des cris périodiques, innombrables héros des combats politiques, signalant les dangers, voilà l'appui des lois, rallier tous les cœurs, armer toutes les voix. Le jeune citoyen, que cet écho réveille, s'enflamme chaque jour au débat de la veille, et peut-être, embrassant un avenir flatteur, du temps qui le vieillit accuse la lenteur, souffre de tous les maux de la patrie esclave, et rêve en contemplant le buste de Barnave. Avec un autre siècle, ils ont fui pour toujours, ces héros de scandale honorés dans les cours, qui, de non glorieux subissant l'ironie, savaient au plaisir seul sacrifier leur vie. Le Français, jeune encore, échappant au repos, verse, pour l'ennoblir, son sang sous les drapeaux. Et lorsqu'avec la pelle et muse consolante, viennent jeter des fleurs sur des palmes sanglantes, tantôt associant l'étude à ses plaisirs, des jeux de Melpomène et le charme ses loisirs. Tantôt, ivre d'espoir, à la tribune il vole, d'une bouche éloquente épier la parole. Tantôt, dans un convoi, suivant la gloire en deuil, il dispute l'honneur de porter le cercueil. Qu'on tremble d'étouffer ces flammes généreuses, c'est en les irritant qu'on les rend dangereuses. En vain le despotisme, armé du fer des lois, commandait le silence à la presse aux sans-voix. Éteignant les fanaux sur le bord de l'abîme, de son triomphe même, il fut tombé victime. Mais, s'il faut d'un exemple appuyer mes discours, voyez de l'Orient les peuples et les cours. Au lit du souverain, là,
le sabre qui veille, d'un murmure indiscret préserve son oreille, inaccessible même à la voix du remords. Au sein des voluptés, il se plonge et s'endort. Il dort, mais tout à coup la révolte hardie, dans son palais en feu gronde avec l'incendie. Lui-même tombe aux pieds de ce peuple rampant, et leur rage imprévue l'éclaire en le frappant. Contre les attentats d'une aveugle puissance, déjà que de douleurs se soulevaient en France. Menacés par les lois, que d'artisans obscurs s'entretenaient tout bas de leur destin futur. Et, loin de la patrie esclave et désolée, se choisissaient d'avance une tombe exilée. Jeune encore et tremblant pour l'art qui m'a nourri, moi, j'ai pleuré comme eux, et comme eux j'ai souri, lorsque de nos cités, à la douleur en proie, s'élevèrent des feux et des concerts de joie. Non, sur des bords lointains, il ne faudra jamais, devant ses ennemis, rougir du nom français, et, dans l'état obscur où le ciel nous fit naître, notre sort coulera paisible, heureux peut-être. Quand leur hospitalier nous laisse des loisirs, ainsi qu'à nos besoins, il veille à nos plaisirs. Qui donc n'a jamais puisé dans la lecture un oubli consolant, une volupté pure. Les livres, autrefois vendus au poids de l'or, dont l'avare opulence amassait le trésor, des cloîtres, des palais secouant la poussière, se sont enfin glissés jusque dans la chaumière. Pénates vigilants, en tout lieu aujourd'hui, ils bercent les douleurs et dissipent l'ennui. Souvent ils sont fêtés même par l'ignorance. Notre cœur languit-il en deuil d'une espérance, détrompé d'amitié, désenchanté d'amour. Walter Scott, à nos yeux, fait passer tour à tour les brigands féodaux qui couraient, pleins de zèle, purifier leurs mains dans le sang infidèle. Ou ces gays bohémiens, ou ces chefs belliqueux, et des temps, des climats aussi bizarres que le lecteur, franchissant l'espace des années, vit de leur passion et de leur destinée, et de ces grands malheurs qu'il essaye un moment, vers les siens plus légers il revole gaiement. Hélas, pourquoi faut-il qu'aveuglant la jeunesse, comme tous les plaisirs, l'étude est son ivresse? Les chefs-d'œuvre du goût, par mes soins reproduits, ont occupé mes jours, ont enchanté mes nuits. Et souvent, insensé, j'ai répandu des larmes, semblables aux forgerons qui, préparant des armes, avides des exploits qu'ils ne partagent pas, sifflent un air belliqueux et rêvent des combats.